Halo Misa, jumpa lagi dengan Pak Indo Laptop. Dalam video kali ini kita akan upgrade RAM dan juga SD laptop Acer Aspire 4750 series. Ini sudah ada laptopnya. Laptop yang modelnya seperti ini. Ini RAM bawaan masih 2 GB, kemudian juga masih menggunakan hard disk. Dan rencana kita mau upgrade RAM menjadi 4 GB dan juga upgrade SSD biar performanya lebih mantap. Laptop ini lebarannya DDR3 PC10600S sudah saya siapkan RAM-nya. Kemudian SSD-nya menggunakan SSD tipe SATA yang modelnya mirip hard disk seperti ini. Langsung saja saya upgrade RAM dan SSD. Untuk upgrade RAM dan SSD laptop Acer Aspire 4750 ini cukup mudah. Kita tinggal buka tutup RAM dan hard disk yang ini. Kita lepas dulu bautnya. Kemudian kita angkat tutup RAM-nya. Kita angkat pakai bagian ini, tidak ada sela-sela buat masukin obeng atau bak suhu juga bisa. Kita tarik ke atas. Ini sudah terbuka. Ini ada slot RAM. Kita pasang dulu RAM-nya yang tadi sudah kita siapkan. Kemudian untuk upgrade SSD kita lepas dulu hard disknya dari soketnya. Ini hard disknya, kita geser ke kiri. Kita samakan dulu posisinya seperti ini. Kita pasang SSD-nya. Kemudian kalau RAM dan juga SSD sudah terpasang, kita pasang kembali untuk menggunakan hard disk-nya. Sudah selesai. Demikian tadi teman-teman cara upgrade RAM dan juga SSD laptop Acer Aspire 4750 series. Semoga video ini bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya.